Werne Deutsch. Merhaba hevalên hêja bi dersekî nû dîsa ez li pêşberî we me. Dersa me 10 peyvên girîng bi almanî 10 peyvên girîng li gorî asta B1 A2 B1 hatiye nivîsandin. Verpassen bi rastî ve vê dera min wergera wê kurmanciyê min nenivîsandiye. Revandin e lê gava ku em bi kar tînin nayê wî wateyê. Rechtzeitig bi wext e, sich beeilen lez lezbûn e, der Zug trên e, die Verspätung direngî ye, erleichtert rehet e, rehetbûn e, der Koffer çente ye, vergessen ji bîrkirin e, zurückkehren vegerandin e û endlich jî di dawiyê de herî dawî de. Werin em van peyva li ser geşîştekî em ê daha baştir fam bikin çawa hatine bikaranîn. Li çîroka me zêde ne dirêj e. Werin em dest pê bikin. Anna wollte den Zug nach Berlin nicht verpassen. Divê Anna xwest ku trena xwe direng nemîne ji trena ji trêna xwe re. Trêna xwe ya kîjan a ku diçe Berlînê. Li vir gorî Präteritumê hatine nivîsandin. Wollen bûye wollte û verpassen jî Infinitiv maye xwerin maye. Weil sie ihre Freundin dort treffen wollte. Ji ber ku ew li wê dera bi hevalên xwe re diwere ba hev. Sie beeilte sich ew lez kiriye damit sie rechtzeitig am Bahnhof ankommt. Ji ber ku di wextê xwe de li Bahnhofê be. Obwohl sie pünktlich war, ew çiqas bi wext li wir be jî, heute der Zug Verspätung. Îro digo îro trên direngî ye. Direng maye. Was sie ein bisschen ärgerte. Ew jî hinkî aciz bûye. Sie erleichtert ew rehet bû dass sie wenigstens den Zug nicht verpasst hatte. Ku ew ku ew trênê trêna xwe ji trêna xwe re direng nemaye nema nemayîbûye. Doch als sie sich hinsetzte ew li wir rûniştiye merkte sie û piştre ferq kiriye ku dass sie ihren Koffer vergessen hatte çentê xwe ji bîr kiriye. Sie musste nach Hause zurückkehren ew ew dîsa çiye alî malê de vegeriye malê mecbûr bû ku ew vegere malê nachdem sie den Schneffer informiert hatte û berpirsyarê wî dera agahî daye pê û çiye malê. Endlich als sie am Nachmittag wieder am Bahnhof war Herî dawî piştî nîvro dîsa li Bahnhofê bûye, konnte sie wirklich losfahren û niha dikare ji wir niha dikaribû ji wir biçe. Belê. Belê hevalno ders bû 10 peyvên girîng bi almanî em hîn bûn. Hûn jî vana bi kar bînin hûn ê ji bîr nekin. Bi dersekî din ê bimînin bi xêr û xweşî de bi xatirê we.